Kurusar atum non Hemphu pen Mukrang pen Pira Sinja lapen kopipi ase si Karbi pu ma sitame neli nangpaklang ponpo. Non ilitum akhei along Karbi aron barim atum sitame kuru do, kulak do, kuru pen ajoine si pini Karbi nim rokom sitame nangkeplanglo. Lapen kurusar le ave pulotangte Karbi aron, Karbi adhorom, Karbi anim rokom ke pereng masi un-elo. Kurusar ajoine pensi pini Karbi akhei anim, Karbi akhei ajutang ke reng ponlo, lapen lapu ke kurusar atum ahamrenlo. Kurusar atum ahamren lapen kurusar atum non kopisi keklem ma ta nang. Dak vai lo. Dak kechengsi ke Hemphu, pirthe athak ke Songsar Recho Hemphu, Songsar Recho abang Hemphu aphan nangtoilo, Hemphu si bang pirthe mindar kimlo. Lasi Hemphu aphan non thok ponpo, lapen Mukrang Sinja dolo, lapen ako Mukrang abang dothudet aphi ako Hemphu Chinthong si dothulo. Hemphu Chinthong abang. Lapen abang ke pilo ko ho, sopi sobon aselo, lake sopi sobon athe adovan amatlo. Lapen labang ke non ladak amen paklang-ik lang, seta labang kopi ase lo ne. Arju labang kopi ase lo ne. Labang sompi lo, la sombon lo. Oh, sompi sombon. Latum ke isivet lo, so labang sopi lo, lasa sombon lo. Latum ke isi lo. La ribot lo. Lapen lake ribot lo. Ribot, ribot. Oh, ribot ase lo. Lapen sona thaksi, la ribot pen latum ke la-an adovan keding lo. Lapen labang ke langhe, langhe lo, Rong Anglong lo. Rong Anglong, bat langhe Rong Anglong lo. Pen ke Havar Anglong. Havar Anglong lo. Hosi Karbi akhei along ke, ilitum athan chili arnam atum la-an ajakong kethelo, Karbi akhei aphan kerai komji mate sining pirthe adang along, ilitum Karbi kaphijo, karkli kaphijo aron tame pirthe adang along, sining pirthe adang along kim kesang the ya pase, kurusar pini arni athirthip ten do, lapen nelitum adhorom, aron barim adhorom ke ha pirthe adang along kacharlidun pen le lason karkli kaphijo aron kacheklem pu kali. Lake itum hako Karbi pu nangplanglo, Arleng akhei nangplanglo pu pen Karbi Hemphu Mukrang arnam atum si pirthe vangsi kachethan kachimum tekang pensi iru Sarjormang lapen ke Langmingpo, Vahangpo atum si than imum ponlo, Songsar Recho pen aporom do-an si pini Karbi akhei atum keklem kedam lapen kurusar atum aporom ji lang-ik noi, ingthirjir pen pindeng support kachingthang dolo. Lason thaksi arnam karkli kaphijo aron lahai lo jo. Lasi kaiketa neli puverlo Karbi akhei along ke suri isi ra pharo isi ra sirkep an ase amen do pu. Lasi ilitum akhei along pini lapu lang-ik non. La-an Karbi ajutang keme lasi kaprek ajutang aphan mote ilitum ajutang memu, are itum arnam Songsar Recho ke imen ikur iporom ijutang sop ta ithan-etlo, itum chirim nangpo, chibirti nangpo, pirthe adang riksak nangpo lapen paklang pon thupo. Itum khasi kurusar atum, non ladak kurusar atum dopetlo, lapen Mojung pu athan ta dolo, lapen hala ke Miching aroi ajeng arnam. Oh, Miching aroi ajeng arnam. Athema aroi ajeng arnam ke hako pen ado, hako pen ta aroi ajeng arnam do, lasi itum Karbi akhei ke aroi arnam pude, ajeng arnam pude, haki arnam pude, hakor arnam pude pusi tam pon ponlo, lapen losen odong pensi Karbi akhei aphan ke, losen odong pensi Karbi aso. Labang lapu na labangso lapu. Oh, oh. Pakluk le dalam mati di. Lapen Balijan, lapen Langlonghong, Langlonghong, Langlonghong athan lo. Lapen tame Mirja Anglong lo. Athema ilitum a-Karbi akhei, cho-e aling, chosom aling sitame chutuki, chotelo, lum, deng, ji, bok. Nohok le dam, aroi ajeng, okpu okrik le dam, choyor cholang le dam sitame, kaiketa than chili pen ke akenangsot ahirjume do. Lasi Karbi akhei aphan arnam Songsar Recho mada pulo, pi apotlo nephan jakong nangchohanghedet. Kaprek kaprek arnam along itum iphu iphang, rep imoi chepangduk damsi kachordomdun, tingpung titi. Seta imethang arnam aphan chordomde pin pen, itum hirjume hang thekthe. Lasi ilitum non abang ke lapu kalilo, kurusar atum itum aphan ethan ponlo, kurusar itum aphan eja ponlo, je Karbi akhei, nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi, karkli kaphijo atum sitame kaiketa, rengdok rengni do nangji, munsin munjin do nangji pusi akurusar atum pensi nangthanlo, lasi kadokave ta va-ik non, chetolonang, cheraplonang, lapen neli ako paklang pon thupo, lason thaksi Langderchu, Langderchu athan, lata isi ke jakong kethepik arnam lo, kaiketa asu asu aphan, kachenom, kachinghon, nai abang lo, sok sang, cholong junlong kipi nai arnam lo, keso ke-un-e abur aklem sitame bang, kerai ver arnam lo, lapen lake Inglong Kongvai. Inglong Kongvai arnam lo, lapen lake Lore Sarpo, Arve. Oh, Arve kepha. Ilitum non apor tame chutuki, chotolo apor lo, jo, inglong arit punon, mate hidi punon, cho-e chosom aling sitame kaiketa prisam primot pen kejok beri aphan inghun ke nangkok, arve ke nangkok. Lasi pini longri sarpo arnam aphan chethok chijir ponlo pulotangte angkang isi nihang nijang nirep nintur kedo-an a-Karbi si munsin longpo, munjin longpo, botor bokan peme dun semsi bang chili ar-e amung sitame nangthurpo, chome junme dopo, the suri the pharo dopo, pini arnam arni han chepame ponpo lapen akurusar abang ke lapu alanglitum helo, men abang ason Munisor Hanse. Oh, Munisor Hanse. Alangli Munisor Hanse si thok jir ponpo, lapen asar thak ke Langkhang aroi, lata isi aroi pi ajeng pi arnam lo, Langkhang aroi, lapen labang ke Deopani aroi, jola so alang aroi amat lo, arnam hako pen ado, Karbi akhei atum chini, lapen halabang ke Jopara lang, Jopara sarpo, jo, lapu-an a-Karbi akhei along, nim rokom kemepi, akaprek akhei atum ason, ansose itum e chiklo rimpet, arni rimpet, thengpi thengphrang, arnam pharo, arni pharo si itum ke ardom detlo. Mane akhei ke inut arnam aphansi chini chot tahai. Seta itum akhei along ke kuru kulak atum kardom tang abang ke itum arnam chidot pu chethan the, Karbi arnam ke chi amatsi chithe, me ta plong athai ave, pip ta pip thai ave, lapu-an itum arnam ajakong kethe lasi bang pen Karbi kedo-an, itum kuru kulak aron, lang lang un lonang Karbi kaphijo, langthe langpong, ari aput, milur mithek, himlok himsang, kebo kebat, avan aphun kele anta arnam aphan, itum langdun pet lonang, aron aje ansose sining pirthe adang along itum a-Karbi akhei anim rokom sitame kapachethang dunji aphan, pini kaprek kaprek adhorom atum ason ansose pirthe adang along keklem keme pen arnam ajakong kelong pen itum ta rik sang pon nang pusi neli nangchoningri pon iklo lapen non ako pu vangthu nang pini kachetong sarlap hamphang asong man peng kedo kethe keding, bisar kidar kethek porom puthi kirim thek akuru kulak atum ke non itum aphan hirjume hang ponpo lake karkli atum aphansi hirjume dochotji pu kali, lake nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi akhei aphan, non kacharli ove, aklim angpha riso ejang sarpi sarpo saru sarhang pulok puche, la kachokim chorak arbung arphe kedo-an, hirim jintak nuyok nuyam arum kedo-an a-Karbi puru langtik phan, puru langtik phandar hiyu kelongtang a-Karbi an aphansi bang rai ponpo. Lasi alanglitum ke tam ponpo, Karbi akhei rengdok nangji rengni nangji, ning isi chini isi kedo nangji aphansi alanglitum pen ponpo. Lasi bang thak cameraman neli ako di hemtap mate hanve ari aput selam ponbomlo. Pen non lapu kurusar atum sitame thok ponbom, jir ponbomlo, pen arju ponthu nang, kaprek kaprek abor non ke hamphang asong thale arju pon lonang. Kardom.